Nobyembre 29, 2025, Sabadohan ikakatluan kag-upat nga simana han katuigan. Nga na naton ebanghelyo yan ang adlaw in kinuha didan ebanghelyo sumalakan San Lucas kapitulo 21 bersikulo 34 tubtub ka 36. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo sumalakan San Lucas. Nagsiring Jesus saya mga tinunan, hini nga pananglitan. Pagbantay kamo, ayaw itugot nga magpatakas kamo hin pagkinaon ngan pag-ininom, ngan magkinabaraka kamo hini nga kinabuhi, kay bangin kamo hikalitan kun umabot na itong adlaw. Kay maabot ini sugad himbitik hangatanan nga mga tao habugos nga tuna. Pagbantay ngan dayuday pagampo kamo nga maangkon niyo an kusog hin pag-ilob hiningatanan nga mga butang nga mahinanabo ngan pagtindog atubangan han anak han tawo. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko didakan Kristo. Ini nga aton ebanghelyo, ini nga aton pagbasa in mahiunong hiton katapusan nga adlaw, iton mahinanabo hiton katapusan nga panahon. Ano ba iton igintututdo hiton aton Ginoso Kristo dinhini nga aton ebanghelyo? Siyahan nga hibaro kita hiton pag-andam. Andamon naton iton aton kalugaringon para hiton pag-abot hiton aton manunubos. Iton tinikangan hiton katapusan, amuliwat iton tinikangan hiton bag-o nga panahon. Ngan papakianan naton iton aton kalugaringon, andam na ba kita hiton pag-abot ni Kristo. Samtang mga buhi pa kita, iniin grasya ngan tsansa nga ginahatag hiton Dios sa aton para upayon naton itaton kalugaringon, upayon naton itaton relasyon hiton aton igkasitawo ngan hiton aton Dios, para mas maging andam iton aton mga kasing-kasing, itaton mga huna-huna ngan iton aton kalag pagtapo hiton aton Ginoo nga ti arabot. Ikaduha mga kabugtuan, nasiringan naton Ginoso Kristo nga pagampo dayuday kita. Pagampo ngan pagpasalamat kita hiton Dios hiton nga tanan nga oras. Iton aton mga pagampo amo iton makakapahilarom hitaton pagkilala, makakaparig-on hiton aton relasyon hiton Dios. Iton tao nga diri nagaampo in madali ila sumuko or sumurender hiton mga problema. Pero iton tao nga pirmi nagaampo nalaban ngan naato hiton mga problema tungod kay marig-on iton iya pagtuo ngan pagsarig nga diri hiya papabayan hiton Dios. Mga kabugtuan, yan ang adlaw mo iton urhi nga adlaw hiton aton liturgical year. Kay buwas nga adlaw mo iton siyahan nga Domingo hiton Adviento ngan masulod kita hiton bag-o nga panahon or liturgical year didahit aton singbahan. Kung mapakian na kita kung saan kita magbabag-o, kinahanglan iton aton baton inyana. Yana kita magbag-o, diri na buwas, diri na hiton sunod nga tuig. Bag-uhon naton iton aton kalugaringon ngan bayaan naton iton pagpinakasala. Iton ginhadian iton Dios harani na ngan hahani na. Ayaw naton ibalhin iton aton paniplat dida hiton mga lumalabay ngan kalibutanon nga mga butang, kundi fokus ngan kulaw kita hiton Dios. Mga kabugtuan, antis kita malisang pag-andam para hiton Pasko ngan hiton bagong nga tuig. Andamon anay naton iton aton kalugaringon, andamon naton iton aton kalag. Iton gimamaupay nga ginaandam hiton Pasko indiri iton mga external kundi taton spiritual nga kinabuhi. Hinumdum kita nga mas magiging mamurayaw ngan malinaw iton aton kinabuhi diri kun may da naton gidadamui nga makakarawat nga pamaskuhan, kundi mas magiging malipayon ngan mamurayo taton pagsaurog iton Pasko kun hikita mahibabaro pagpapasaylo
Nan pag-aron pasaylo itaton ikasi tao. Ayaw naton ighinalod iton paghigugma ngan pagpasaylo nga ihinahatag ha aton hiton Dios. Ipaangbit naton ini ngadto hiton aton ikasi tao. Amen.